Perkenalkan, kami dari SMK Kesehatan Wonosari. Di sini kami membuat tugas video mengenai batu efektif. Perkenalkan, saya Vina. Perkenalkan saya Ferlin. Perkenalkan saya Ria. Perkenalkan, saya Tia Sari. Perkenalkan, saya Nabila Dina Saputri. Selamat menonton. Selamat siang, Bu. Dan ini benar-benar polisi ya. Dan mulai dari selanjutnya aku perkenalkan, saya Rizal Martina. Di sini saya akan membantu Ibu untuk melakukan belajar efektif. Apakah lebih sedia? Disedia. Sebelumnya, ini dulu ya Bu, ada air hangatnya. Pada bantu. Bantu Bu. Saya bantu untuk mengatur betul ya Bu. Jadi belakang lagi. Berikutnya juga kita langsung mulai ya Bu. Pertama, bukan caranya jaga dari yang nanti kemudian bapak saya Bu itu menarik nafas dalam kali tahan sama 3 detik, keluarkan pelan-pelan, ulang sampai 3 kali Bu. Terus lagi pelan-pelan dari sekarang ini bagus ya Bu. Bagus. Bagaimana pun ini sudah selesai, sudah ada, sudah tidak senang dari videonya sudah ada. Ada bantuan yang saya bantu itu ya, dan juga minta saran.